Isa, ni bula vinaka. Vakarorogo sara mada. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Sa oti qo na 8. Sa voleka tale na 9 ena gauna mai Viti, e? Ia. Kere veivosoti tiko yani ni bera na sema yani ena dredre ni mona livaliva me keitou sema tiko ena koro mai Nabukelevu, mai Serua. Dou bula na Tako, na Lavo. Vinaka vakalevu na sema mai. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na wawa tiko, waraka tiko na veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Kere veivosoti tiko yani ena bera ni neitou sema yani. Keitou bera tiko ni sema sara tiko ki Nabukelevu. Na qasenivuli na donu me mai veitalanoa ena yakavi vinaka nikua, Master Rogasiano, donu mai Nasava. E dredre tiko na nona sema mai, tauri ni raica qo na, qo sara ga dua na bolebole levu vei ira na wekada era qasenivuli tiko ena veivanua ena loma ni vanua kei Viti, e dredre ni ka ra sotava ena vuku ni mona livaliva kei na nodra veisemati tiko, e. Ia, na bogi vinaka nikua, au via vakabula ga yani vei kemuni ena noqu vakavinavinaka tiko yani na kena tokoni tiko mai na porokaramu ena vuku i Namosi. Ia, ena tiki ni gauna oqo au sa na nanuma me sa na dua tale kina na noda vulagi me na mai vosa tiko vei keda na veivakayaloqaqataki tiko. Au sa na kerei Master Kalisito Vunidilo me na gole mai me mai noda vulagi mada na yakavi oqo, me da mai veitalanoa mada ena vuku ni ulutaga ni vuli, vakabibi ena nona veisureti tiko o koya vei ira na wekana mai Namosi. Marautaka sara vakalevu ni na gole mada ga mo koya me mai wasea mada ga vei keda na ituvatuva e biu tiko ena vuku ni veisureti vei ira na qasenivuli. Da marautaka sara nikua ni mai vosa tiko Master Roseru, Master Leone Colaivalu, vaka tale ga kina o Master Luke Erenavula Walolo. E rua na turaga rau qasenivuli ruarua, e dua e vasu e Namosi, e dua e turaga ni Narokonibua. Da marautaka sara vakalevu ni rawa ni rau gole mai me rau mai veiwasei ena ivatavata oqo. Ia, ni mataka e tiko tale e so na ituvatuva e sa tiko na qai biu tiko yani na veisureti. E tiko tale ga na ratou bole tiko na wekada mai Kadavu. Dina ni vula tiko kei Namosi, eratou bole tiko na matasere ni Tegu ni Naiarabale me ratou na mai veivakamarautaki tiko na siga ni mataka. Ena qai vakadeitaki yani na gauna eratou na mai lagasere tiko kina ka mai veivakamarautaki tiko ena dua ga na aua. Eratou sa kerea tiko me ratou na gole mai me ratou mai veivakamarautaki vei kemuni na Takona Lavo ena vanua vakaturaga o Namosi. Eratou bole tiko kina na turaga mai na koro o Namalata, ena tikina vakaturaga o Tavuki mai Kadavu. Eratou na gole tiko mai kina o Ropate Drose kei ratou na nona ilawalawa me ratou na mai veivakamarautaki tiko ena siga ni mataka. Rawa ni bokoca na cini Lavo e Ramasi. E vinaka vakalevu e. Ia, qo me sa da sureti Lavo mada me dua mada ga na nona laqu vei keda, ena vuku ni sa na sega tiko ni cabe mai na noda turaga qasenivuli, o Master Rogasiano Dolumenasava, me sa na soli mada vei Lavo me dua mada ga na nona vakamacala, me vakamacalataki i noda turaga vulagi dokai nikua. Baleta ni rau veiwekani ka rau veivosaki tale ga ena vuku ni vuli kei na nodra gole mai na turaga marama ni Nabukebuke me ra mai noda vulagi ena ivatavata qo. Lavo, bula nako. Bula nako vuniwai, Doctor Tarisi. Ni bula nako na kere veivosoti na wekada mai Nabukebuke na Takona Lavo. Vakabibi vei kemunu na weka i tou ena veiyasai vuravura, o nu sema tiko mai ena vula oqo, vakabibi na veitalanoa me baleta na yasana vakaturaga o Nabukebuke. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Vakacava mada na nomu rai ena vuku ni nodra cabe tiko mai na vulagi na Takona Lavo ena ivatavata qo? Cava mada nomu rai ena nodra mai veiwasei tiko ratou na Takona Lavo era sa mai vulagi oti? Io. Au na vosa mada vakalaqu mada vakabau, e. Ena vukudra na wekada ra vakarorogo tiko mai. Io, e veivakurabuitaki na veitalanoa baleta ni kilai tu na yasana o Nabukebuke. E vaka e dau raici sobu tu ena igu me baleta na vuli. Ia koya na vuna ya, ni rau veitalanoa kei vuniwai Tarisi, na itaukei ni vatavata qo, na gauna e veitalanoataki kina na veiyasana. E tiko vei au ka vei koya me muri sara na veitalanoa kei Namosi. Baleta ni sega ni matata tiko mada ga vei au na levu ni gone i Nabukebuke era sa yacova e dua na ivakatagedegede me da vakatautauvatatani ira na veiyasana. E 13 e wili kina o Rotuma, o Rabe vata kei Kioa, e. Ia, ya sara ga na vuna, ia na gauna sa mai yaco kina e tikitiki vu ni vula oqo na veitalanoa, na karua me katolu tiko ni macawa oqo. Sa dua na ka na noqu, au kurabui ena vutucoqa ni veitakitaki rogorogo vinaka e gole tiko mai vei ira na Takona Lavo. Na yasana vakaturaga o Nabukebuke. Au kila vuniwai ni levu na yasana ra sa veitalanoataka vakalevu na taqe ni soli vakasala se na think tank. Vei au na ka au mai raica na yasana vakaturaga o Namosi, au raica era sa toso mai qo e dua na itaba era sa vuli vinaka sara kei na nodra igu, era sa raica na bibi ni vuli. Ke ratou vakarorogo toka mai nikua na yasana vakaturaga o Namosi, na valenivolavola ni yasana, qo na ka me ratou cakava na valenivolavola ni yasana. O chairman vata kei koya era tiko ia, me kaukaua ga ni koya ni veitalanoa na think tank kei Nabukebuke baleta Tailevu sa vakayacora. Kadavu, era sa vakayacora. Na veiyasana na Yatu Lau, era sa vakayacora. Serua sa vakayacora. Ia kedatou na mosi, levu na nodatou iyaubula. E vaka era warai dokai tu na gone era vuli vinaka na bukabuki. Koya nei au, dua na koya e buvata na noqu luluvu, e buvata tale na noqu vaka au warai ni, e vaka e au raica ni dodonu me caka e levu na ka. Io. Levu na iyaubula. Ratou mada na sa mai veitalanoa tiko na vatavata qoi. Ena yasana vakaturaga na Bukabuki. E koya ni veitalanoa tu dua na gauna balavu na vuli ena Bukabuki. Ia na me yacova na ikatolu ni macawa qo, sa raica ni sa tiko ena Bukabuki na gone vuli vinaka. Era sa dabeca e levu na itutu levu ni matanitu. Qai me rogoca tiko qo ni vica na gone eratou sa paileta tiko na waqavuka. Dua na gone ni Nadaku ni, me ni vosota, ni Qolekautia. Mai Waivaka e paileta tiko ni dua na waqavuka mai ni na kabani Emirates, mai United Arab Emirates, mai Takalelo mai. Io, koya nei e, baleta e vaka tu na noda ibola na koya na Bukabuka e tauri ni dau tukutukuni keda, e. Ia, na gone mai vakayacori kina vatavata koya e levu ra sureti i vuniwai era warai ni via bau mai. Baleta e warai na katukura me ra mai viria ni ra tukutukuni keda, e. E vaka sara tu na bula ena Bukabuki. Baleta era dau mai viria na yacola vaqo, ia o koya na itutu levu vaka na turaga na Vunivalu e dau laqo tu. E keimami vakarorogo, te koya na mai mate keimami na vale bose lawa. Te koya na veiqaravi na itutu vakamatanitu. Ia. Ni ra laqo me ra nomu kece na koya na Bukabuki. Ia koya qo na veitalanoa qo. Au raica ni sa mai, era vosa tiko mai e levu na gone ni veiyasana na nodra kurabui ena vutacoqa ni solisoli na. E sa mai vakavotukanataki na loma ni veitalanoa. O yau rau mada na qasenivuli rau mai veitalanoataka vakabua nikua, vuniwai. O noqu vasu o qasenivuli Leone. E Colaivalu vata kei taciqu o Lavou, o Masta Luke Erenavula Walolo. Au kurabuitaka na nodrau yalo ni gu kei na sasaga me rau saga me rau tosoya na nodrau vuli. Vakabibi o noqu vasu o Leone. E sa gone lada me ratou sa mai leqa na nona itubutubu. Ratou mai toka vata kei tinana e wekaqu tiko, vata kei rau na nona nei, era tavalequ vata rua ena koro ko Namosi. Me yacova ni drau mai leqa rau na tavalequ qo, na nodra, rau na tavalequ na nona nei o Leone. Ratou sa mai toka vata qo vei kei tinana vata kei ratou na veitacini. E Namosi, ni qo me raica na nona italanoa. E tiko nona veiyaqona mai na koro, vaka tale na Masta Luke. Ka raica dara koya na nodra yalomatua, au vakabauta ena dela ni dredre e dau kune kina na veika vinaka, e? Dua tale mada noqu taro, Lavo. Io. Cava nomu nanuma ni na gauna e rogai ni sa tiko na matai ni turaga se gone ni Namosi e vakaroi ni vuku na PhD? Au kurabui sara ga, vuniwai. Au kurekure, au keirau veitalanoa vakalada ki vuniwai Makarita Lailai Sauduadua e mai vakaitavi ena mata ni macawa. E tukuna koya vei au ni lesu ena nodratou vale. Na mata ni gauna tou veitalanoa, o kora kece era sureti mai na vatavata qo. E lesu ratou vaveitalanoa, vakaraitaka koya na itukutuku vei tinana. Ke ratou vakarorogo tiko mai Veisari, dou bula vinaka o Nelada. Na Nelada Litia. Vata kei kemudou na vilivini mai Veisari. Bula vinaka tavale Apisalome. Ia. Bula vinaka o neitou gane o Ita, vata kei vuniwai Laila. E vaveitalanoa ko kei ratou na nodrau kurabui ni mai raica koya na vatavata. Sa mai tiko e dua na gone ni Namosi e vakavuniwai ni vuku, e vaka PhD. E qai era kurabui tale ga yani e levu na veiyasana e vula gona era tukuna tiko mai na nona gone lailai o Doctor Joeli Baro. Vata kei au kila sa qai yabaki 30 vakacaca tiko ga sa rawata na nona koro ena PhD. Au vakaraiwa vaka na yasa i Viti e dua beka na gone vaka na gone qo. Na nona yabaki ni bula kei na nona yalomatua. Ena totolo ni veika e veicakayaka me lai rawata mai na nona koro ni vuku. E mai dolava sara ga o koya na veitalanoa ni vatavata qo. Au sa, e lako vata na noqu marau, lako vata na noqu luluvu. E kila, e vaka au sega ni tadra na veika au raica kei na veika au mai rogoca. Ena nona ivakamacala sa veivakauqeti dina. Vata kei ira kece tale na gauna keirau mai talanoa tiko na tadra ni gauna me yacova na bogi nikua. Era sa caka master stock, so sa ra oti nodra koroi. Au sega ni tukuna kina ni vatavata qo me veitalanoataki ga kina na gone vata era vakoroi, sega. E warai. Ra veitalanoataki na igu kei na sasaga vakabibi ni da biliraki tu. Na yasana na mosi e tukuna, o ratou bera na vuli, o ratou kai colo, o ratou kai veikau. Na vosa ya vuniwai, na noqu lai tekivu vuli na University ni Ceva, na 1989. Au sa kila tu, that's the tag, and we have been suppressed. Ena vuku wale ga ni vosa e tau tiko mai. Ia, au sa qai saga mo veisautaka na vosa ya. Mo tukuna vei ira ni ra rawata tale ga na gone ena loma ni colo, mada ga na corridor ni colo kei Viti Levu. Me ra ivakaraitaki vinaka. Me ra boletaka na nodra yasana. Ia, e dua na ka mo sauma ga vakalekaleka ni nona mai talanoa na turaga qo. Veivakauqeti. Veivakauqeti, o Lavo Joe Levaro. Vinaka vakalevu. Au vakanakonako, au vakavinavinaka. Au vakamuduo, vuniwai. Io, na vakarorogo tiko mai o koya qoi, vinaka vakalevu, Lavo, ena nomu yalo ni sasaga, vinaka vakalevu na veivakauqeti, ni na vatavata cava na ni vuli o na kwati mo rawati, o na yacova. E dua tale na marama o na kwati mo vakanakonakotaki na gole nikua, e vakabula tiko mai o koya nikua ena nona laqu tiko Master Luke Walolo. O Tinei Hazel, o Mote Vandenberg, e. E tarai au vakalevu na nona laqu o Tako Tinei Hazel ni kua mai o koya. O yau qo e warai ni vuli nako. Au yaco mai Australia, au mai sasagataki na noqu vuli me yacova ni rawati. Na iTale, dua tale na ivakaraitaki. Cava nomu laqu na tikina na i Lavo, ni tiko o kora era vuli nako vakacawata, rawata kena iveicavacava e colo, qai tiko tale na e valu era warai ni vakacavari nako nodra vuli, era sasaga. Ia qo sa tu sara tu mai Australia, cava nomu laqu na tikina na i? Bula nako na luvequ Mote, Maria Rosa, o Tinai Hazel. Tinai noqu itagi, au vakanakonako na nomu veitokoni mai vakalevu. Na marama qo, au warai marama a vuli. O koya, eratou lewe, au kila ratou lewe ciwa beka, ratou lewe 10 nodratou vuvale. Ko sa tukuna mo koya ni warai ni vuli, toso na vuli, baleta ni ratou lewe levu. Ni ratou lewe levu. Qai o tamana vata kei na nona itubutubu, baleta ni ratou lewe levu, eratou ogaoga mada na me ratou qaravi iratou, me ratou bula, e? Nodratou mai tiko e Namosi. Io, qai veisau na ituvaki, bau mai dua na turaga, rau mai sota, e turaga ni, e kaya beka turaga ni Oladi, Dutch, e? Ia, tikitiki e susu mai Papua New Guinea, rau mai sota, rau bau sara e Australia. Keitou tiko mai Australia, keitou vakasota kei na oti na turaga. O noqu sa o Brian. Ia. Keitou vakaraitaki rau vua, qai tukuna o koya, o koya sa qai rogo kei rau na keitou tiko mai Australia, mo ra kaya keitou sa bau Australia. Keitou vaka tiko e Brisbane, e? Ia, na loma ni gauna keitou tiko e Brisbane, qai rau cabe ya o Mote, o Tinai Hazel. O warai ni vuli nako qai vasasaga ia. Ia na gauna koya nako yani keirau vakasota kei Tinai Hazel. Au sa mai kaya tiko vua, kila i Tako. E warai ni solisoli kece vei keda me ta vuli nako. Ia. Dua na solisoli qo era soli vei keda na tukada. Au vakabauta e Viti taucoko. Na solisoli ni yalomatua. Ke warai vei keda na vuku, me tiko vei keda na yalomatua. Vata kei na vuku ni vanua ena noda vakatulewa. E warai ni dua na ka e dredre. Baleta dua na ka au raica tiko vuniwai. Na vuli toro kaba, te na vuli, e warai kena ibalebale ni da kaya beka e tawa nako na noqu ivakavaka, te, e warai ni tawa nako na noqu ivakavaka, e? O raica na vuli toro kaba, e rua na ka e koto me dua na yalomatua, kei na karua na nomu vakatulewataka nomu gauna. E. Sa mai keirau qai veitalanoa qo koya i na luvequ. Ni sa marua tiko na luvemudrau. E, qai na dua na veisau e yaco. Vaqo i Australia, saga mo dua na ivurevure na nomu bula, mo rawa ni cakacaka mo vukei rau kina rau na gone. Kevaka me na yaco e dua na veisau, e? Yalomatua sara o koya, vakavuli sara. Vakavuli sara. Ia, vakacakava o koya na nona early, nona veivakavulici vei koya na muri vuli, ia, da kaya beka na early childhood, ia. E vakacakava o koya, rawata na certificate. O rawa ni kaya vei koya, vosoti au Lavo, sa dua na yaca vou. Sa warai ni muri vuli, te sova ni vuli. Sa yacana na mataniciva. Oi, mataniciva. Rogo nako, e, sa veisau na yaca, baleta ni o koya na gone lada, mera muri vuli tiko se bera na kalasi dua, sa yacadra na mataniciva. Kena ibalebale na vosa vavalagi na early childhood, na kena vakaviti na mataniciva. Vakasaga o koya na nona ivola ni mataniciva, na susugi koro na mataniciva. Ia, sa vakarawati, dua na ituvaki e yaco, sa mani yaco na gauna me takwali o nodratou itubutubu, noqu isa o Brian. Na gauna e takwali o nona bula me sa vakacegu, Na marama ni Nabukebuke qo, na nona qaseqase vata kei na nona yalomatua, sa ma tiko na nona cakacaka, ma vakalaiseni ni draiva. O ra ga e rawati ia dua na ka me vola dua na nodratou itikotiko. Ratou sa vakabula sara vakaviti nani. Noqu me rogoca tiko dua na ka na noqu marautaki niu raica ni isolisoli naka vakabibi na mai tiko vavalagi. Qori baleta ni ta vuli naka. Kevaka ta vakatulewataka naka noda gauna, ta cakava e dua na vuli me ta rawata ia noda bula. Dua na ka na au vakanakonako ia. Au raica ni levu sara ga na wekada, o ira ko ra na mai na mosi na veiyasai Viti taucoko. Era mai tu vavalagi na nodra mai yalomatuataka na nodra bula, e? Dredre na bula vavalagi, o rawarawa. Dua tale noqu taro, Lavo. Dua tale na marama qo na nomu tiko mo na sureta tale na mai dua na gauna me mai lako o Ita. O Ita Pia. O ni togani. Io, o Raivaqa na, o kerekere. Vakamacalataka mada na nona bula. Vei kemunu na sema tiko mai kevaka era kilai Ita Pia, Nikotemo, e sa tiko sara qo mai Victoria, na State of Victoria, mai Australia. Vakamacalataka mada na nona bula i Lavo, baleta na, e rua na ivakaraitaki qo au nanuma meu wasa, ni se bera ni daru veitalanoataki, Masta Rogasiano. O koya na vu ni daru veilakoyaki nikua me daru talanoataka na nona bula turaga qo, turaga ni Namuamua, vaqasenivuli sara tiko mai Nabukelevu. Kei na dredre ra sotava tiko na qasenivuli, nodra vaqasenivuli ena taudaku ni koro turaga. Talanoataki gone mada o Ita. Vakalekaleka na, au qai short and sweet. Kerekere na vuniwai kevaka qai rawa me rau sureti mai o tinai Hayes Lomote, qai neitou nei qo, o Ita Pia Nikotimo, me rau mai vulagi ke rawa, e? Dua na gauna, io. Io, na neitou nei qo, meu tukuna mada vei keda, kevaka eda kaya beka na Ramusu na Joke, te Ramusu na Veni, o koya na nona venikau e ori mada na neitou rarawa. E ori tara rawa o koya na venikau, au kaya beka na warai beka ni vola na yacana, e na warai beka ni na ituvaki vaka na e ori tu io koya. Marama dau sasaga. Marama, io, dara koya e dau tu ia dau sasaga. Na kui na bukabuka kece, ena tikina mada na mosi ni cavuti ya na yaca ni marama qo na neitou nei qo. Era na veivekalotaki. E vaka me na yacana e dau kua ni lasa tu. Ia na gauna qo na marama qo, ma tu mai Niusiladi, varawata nona veva. Citizen. Citizen e Niusiladi, au vakasalataki koya, isa, i tamai Rokomati, na cava me cakava? Bau Australia. Marama tiko mai Australia qo. Na marama qo e ori ni vuli. O na luvequ tinai Hazel, e mani dau gu e sasaga vakayacova na secondary school vei form 3. Io, neitou gone qo, ori macala e yaco beka na kalasi 6, te kalasi 5. Ia qo e sasaga tiko mai me bau mai Amerika. Sasaga tiko mai. Na marama drava qo. Io, marama drava. Vinaka, vinaka vakalevu Ita Raivaqa, ke o sema tiko mai Victoria, vakabula tiko vei Koko. Vinaka vakalevu na dau yalo ni veikauwaitaki tiko vei Koko, dau yalo mamarau, yalo dau loloma. Vinaka vakalevu na nomu vakauwaitaki keitou. Neitou vatu ya e Niusiladi. Au vakanakonako tale na vei tinai Hazel, na noqu tiko mai, neitou tiko vata mai Brisbane, na yalo nako tale na veikauwaitaki. Na koya qo e vakaduatani tiko kemunu Lavo, na sema ena mosi, na veikauwaitaki tiko vei kemunu Lavo. Io, na veikauwaitaki au vakabauta vei kora kece na qasenivuli, kora kece na wekada, era sema beka vakacakacaka, te dua nodra veikilai kei dua na kui na bukabuka, ena veiyasai Viti taucoko, e vuravura taucoko, uli o Rotuma, Rabi vata kei Kio. Na itovo na kui na bukabuka era kila na ko na yalo ni veikauwaitaki. O ira veikauwaitaki, o ira na veikauwaitaki dina. Ni o mai kila dua na kui na bukabuka, you friends for life. E? FFL, ra dau kaya na gone. Friends for life. Baleta era soli nodra dina. Na kui na bukabuka e tiko vata kaya na veidokai yalo dina. Io, mo vakalekaleka tale, mo musuka na vakalekaleka na veitalanoa kei neitou nei o Ita. Io. O koya, e rau vakasotaka e dua na turaga ni Tuvalu, era bau mai vakaqoli mai Suva, na vanua era dau mai vodo i Yavanawaqa. E vayaco e Tuvalu. Vayaco e Tuvalu, vavodo tale koya e dua na waqa, me vayaco e Niusiladi. Nona yaco e Aotearoa, e ruku vanua ya, o ori dua na passport tu vamanuro ga na veiwekani na veitalanoa. Ia au na kauti koya me qai bau mai vuniwai, me Io, qai ko na qai bau mai na qai mai talanoataka na partner. Io. Io. Ia, ni sa vakamacalataka mada na nodatou sota mai Niusiladi, io, na cava e dau caka. Ia, ni tou vakasota mai Niusiladi, e dau kauwaitaki keitou. Keitou sa tiko mai Wellington, na 2001. Na veigauna kece keitou bau mai, me keitou rogo ga tiko koya i Auckland. Auckland, io. Keitou mai vakacarai koya, vakacarai koya, me yacova na neitou sota vata kei koya. Io. Me neitou vosota vata kei koya, me qai bucina mai ena nei soli vakasala vata kei na nona dau vakarorogo kei na marama mamaku. Qai dau taro. Qai dau taro. Dua na ka qo e tiko vua na marama qo. O cana na saumi taro. O koya na taro tiko vei koya, na ka kece vakatarogi. O qai raica tiko nai. If she was given the opportunity o koya me vavuli ena gauna nikua, she would have got a degree at the University of the South Pacific. Nai. Kei FNU, kei dua na vanua. University of Fiji. Tera yalo tiko vua, e? Yalo tiko vua, ni dau taro, dau gu, dau sa, dau ra koya qo e dua tani vei keda na kai Viti. Vakabibi vei keda ta dau sasaga me tagu. Baleta levu ra mai tiko vavalagi qo, e lada ra vei kora tiko vei kora na qualification. Mera vaka degree beka te koya vaka diploma. E levu na nodra igu sara, dau ra koya nai, keirau via vakadreta mada ga ni koya. Ni ura kena ibalebale me tiko vei iko na vuli, tera koya qo me iulubale nomu rawata dua na ka. E dui vakatau sara na vei keda. Na veigauna kece e dau vakatarogi au. Ito mai rokobati, caka vakacava na ka qo? Caka vakacava mo cakava noqu laiseni? Caka vakacava me caka na noqu passport? O koya baleta na cava? O koya ni warai tu na noqu passport ni Viti. O mai tu vakacava qo i te ni warai na nomu passport? Qai koya, noqu bau mai Viti na, ma bau i Tuvalu me yaco vaqo, e warai dua mada na noqu vola ni sucu. E warai dua nomu passport. Mo na rogo tiko na turaga na marama. E toka beka e stowaway o koya. Io, nona vakatu vanai. Qai keirau vasasagataka tiko na rokobati na ivakasala kece keirau soli va. Me qai varawai na nona passport. Na ma rawa nona passport, rau vakawati tale ka dua na turaga ni Tuvalu me rau vakamau. Sa ma qai rawai na nona tiko e Niusiladi. Ia na gauna qo, na marama qo, na nona gugumatua. Sa mara va tiko qo mai Australia, Southern Australia, na state of Victoria. Ia qo mara veitalanoa tiko tiko na rokobati koya, raica qo. Au sa mani kwata mo boya e Amerika. Ena rawa. Ena rawa. Baleta ni tiko vua na yalo ni drava. Ni tiko vua na drava. Veitalia ni warai na nona vola ni sucu mai Viti, bau Tuvalu, Niusiladi. Veitalia warai na nona passport ni Viti, na passport ni Tuvalu. Ena nona igu kei na nona dau vakarogo ga na ivakasala. Marama dau taro. Ni vola gona keirau tu tiko mai Wellington, sa ma qiri koya. I raica qo, dua na ka au veitarogi. Vakacava na ka qo, qo, qo. Sa qai tukuna vua. Bau vakaraica na loya qo, bau vakaraica na loya qo, bau vakaraica na italatala qo. Cakava kece vakadua. Dua na ka na vunau ai. O na katu mo koya vua na yalo ni vakarorogo tiko vua. E warai ni vuli nako. Io, e tiko vei koya na yalomatua. E dau totolo, baleta dua na leqa levu tiko vei keda. Qai dua e tukuna e dua na vakasala, ma totolo nomu biuta mai koya nomu point. Dua, rua, tolu, va, ni o kila na ka kece. Ko ni o tauri rawa tiko e levu na ka. Me tauri vakamalua, yalomalumalumutaki keda. Me taroga na nodra ivakasala, o kora ra sa ma rawati. Ia na marama qo na ivakasala kece va, vola kece vakadua vei oti, na watina mada na turaga ni Tuvalu. E rau toka vata na mai Niusiladi, e warai ni vuli nako. O neitou gane qo ena vosa mada na vakatuvalu, e kila kece vakadua. O raica na koya qo. Sa ma qai vakasalataki oti na koya, raica neitou momo. Vata kei neitou nei, e rau marama turaga vuli nako. Rau na dau kauwaitaki kedatou. Tou vakamuri na nodrau vakasala. Ia nikua ratou tiko mai Victoria, Australia. Naka. Na qai sureti na qai bau mai. Bau mai. Ia, na qai mai talanoataka tale koya na kena koya matailalai, e. E daru lade sara qo vei na nodatou vulagi toka i Lavo. O Rogasiano Donumainasava, talanoataka mada na vanua e qasenivuli tiko i. O Rogasiano Donumainasava na tako qo i, keirau mai veitaratara na va na ivolamata. Na gauna keitou sa mai tiko ya qo i, wari calata koya na veitalanoa na vatavata qo i. Mai na yabaki sa oti sa mai tekivu sogo na koronivuli. Au qai mai kila ia ni o koya e qasenivuli ni primary school. O koya sara na koronivuli cava sara tiko mai, o koya e valada, au tiko sara mai na koronivuli mai Nabukelevu Primary School. Ena dua na koro qo i, ena yasana vakaturaga o Serua, e tiko ena loma ni vanua. E ratou vu mai ena yavusa na Burenitu me vaka ra kila tiko. E vaqasenivuli tiko, o kora na dau vakaciriciri na white water rafting, kei na tubing, e bau bale mai na Wanitonu vei koya qo i, e dau vatekivu mai na vanua qo i, na koro qo i. E qasenivuli tiko o koya mai cava. Io, ko sara na keirau vei kere veivosoti tiko ia, baleta ni keirau veitaratara tiko vua, e veidredre na mona livaliva. Ena qai dua tale na gauna mai muri, ena qai mai laqoa tale ni sa manako na isema ni livaliva, e. Ia, talanoataka mada na turaga qo i na nona vuli kei na nona qasenivuli, Lavo. Na nona vuli, au warai tauri na ka na vanua e vulia, na koya na kila tiko na ni e kaci tiko ko vei au vavalada, ena vuku na neitou veisemati vakaveiwekani mai ena Bukabuki, o keimami yavusa vata, keimamu mataqali vata, e duidui beka na itokatoka, vata kei na vanua vola ka bula ia. Ia na koya na kila ni ratou veitacini levu, o koya e dua mani gugumatua me va e cava sara na itutu vakaqasenivuli. E tauri yalewa tiko vua na dua na noqu vasu ena koro Nakavika. Koya na dau rau suka mai na vuli mai Nabukelevu, ke warai na lori, ratou ma dau taubale mai. Taubale mai, mai yaca e gaunisala levu, ratou qai vakacara lori se basi, ratou mai yaca na vua, ratou qai mai vodo va na Dinacavu. Na Dinacavu e vola gona ratou mai tao e Ena momo, ke o rai eratou donuya na lori me bokaba e Nakavika, eratou na vodo ia. Eratou vaca mai Nakavika, ni tauri yalewa ia. Eratou vaka tiko Nakavika, qai rawarawa na nodratou taubale me dewa mai na momo. Io, rawa ni vakamacalataka mada ga na, e raici mada na kaokaoa. Taubale, vodo i Jinicavu. Io. Te na vodo keria, e? Vodo keria. Koya na ka era sotava na qasenivuli ena loma ni vanua, e? Dina. Io, na ituvaki ni bula nai sa matau tu, e? E, au rogoca toka na nodrau veitalanoa na qasenivuli, rau sa mai veitalanoa vakabua nikua. E wari vulagi vei keimami na tu mai colo. Ni mamu dau sotava na dredre. O koya qo e kaukaua tiko ia vei kora na wekada era tiko e baravi. E wari dodonu me dua na noda iulubale. Baleta na accessibility, na transportation, internet. Internet, io. Io, au raica tiko qo i Tarisi e dua na, vaka beka na yaloqawa vavalagi, there is a trend, e? Vei kora na bau mai na vanua dredre, na loma ni colo, qai kemunu na tu mai na, kora na wekada mada na mai Lau. E vata kei na veivanua vaka era bau mai vua na vanua e dredre na nodra vaqo, ni ra mai yaco vua na dua na vanua e tiko kece ia na ka kece daru sa veitalanoataka mai. Ena nodra toso vata kei na nodra igu, e ori mai tini kora na i Suva. Era dewa me ra vakayaco ena veiyasai vuravura. E vei kemuni daru vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Ni keitou dau wavoki e Niusiladi, keitou tu mai Niusiladi, keitou bau Australia. Na veiyasai vuravura keitou yaco, me keitou mai yaco e Amerika, vica na state me keitou dau wavoki. Ni dua na tamata keitou vakasota vaka qo e tamata tabu saka ya. Au turaga ni vei, au turaga ni Lau. Ni turaga ni vei, au turaga ni Vanua Levu, se au marama ni Kadavu. Au bau vakarogoca toka me dua e tukuna, o yau turaga ni Namosi, marama ni Namosi, warai vakadua. Ia. Au qai raica tiko na ivunau, vunau me dau kaya vei Doctor Teresa. Isa, keitou mai Icolo. Keitou mai tiko sara na vakadua mai Icolo. Baleta ni parataisi. Lai turaga. Sa rauti kemudou tiko mada na nomudou parataisi. Se vakacava tiko i Melton. Sema tiko mai qo ratou tako mai Makoi, bula nako. Bula nako Master Le mai Javani. Isa. Vinaka vakalevu tamai Jerry mai Niusiladi. Io. Vinaka vakalevu kemuni Seta Hoffman. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tamai Jerry tiko mai Niusiladi, daru kaya na veiyaqona levu tu mai vanavana e vosi e. Au kila ni sa macawa taucoko, Lavo. Ia, koya vei koya saumi tiko mai vakalevu na yaqona cava, sa macawa na. Bula nako na luvequ tamai Jerry. Io. Bula tamai Jerry. Gone, qwaqwa na gone. Bula nako Leba Tako. Io. Vakabula tiko vei noqu isa. Vakabula saka vakalevu vei neitou vavalevu. Dou bula saka tamana levu. O vavalevu tamana qau. Kila ni dou marau tiko. Na vakarorogo nikua mai, na vakarorogo mai, io, mai Makoi. Makoi, io. Na koya ni kaukaua tiko na veivanua keitou bau yani veiyasai vuravura. E warai ni levu na Kui Namosi, vaka e dau tukuni tu na, ni tukuni Kui Namosi, vaka na tamata ra, e vaka o, kila, very laid back. Koya ni cavuta tu ka vei keda na Kui Colo, ni koya kece me raica, koya vou vei keda. Slow, but au raica tiko na vatavata. Slow but sure. Slow but sure. Koya ni au via vinaka na vakacavara na qolaqo. But au raica tiko qo na vanua ra sa mai toso, ko ra na gone ra mai veitalanoataka qo. But ka na veivakauqeti e caka tiko qo, sa qai oti na qo rua na macawa, katolu ni macawa qo e vanua. Io. Au mai raica tiko na gone ni na bukebuke qo. Ni ra sa mai taura qo na vuli qo, era muri tu, o ira na muri. O, vakadomobula. E tukuna e, keitou na liu tiko, tou wawa tiko, ratou na muri mai, ratou na vakasiviti kedatou. Io, io, vakamalua. Eratou na qai vakayaco ia. Io, but au raica, it's well grounded, e? Io, dua mada na ka rau talanoataka tiko na qasenivuli, mada rau ka mai vakadinadinataka, io, mada na nodatou mai tu vakavavalagi. Na drill e caka vei rau na gone, baleta ni drill e tavulia mai na koro na vakarokoroko. Kei na veidokai, koya ni tou dau kaya na koro, ni raici rau na gone, rau sa mai kila. Ke yaco na vale veivalevu, tamai Vita sa veisau. O Rokobati ma coba sara na isulera. Sa bula nako Valevu, bula ni levu, kedrau vakarorogo tiko mai na mosi. Io. Na Valevu. Ma coba na isulera, o lewa sa ma coba sara na isulera, toka vei ke, kedrau sa bale vei rau Valevu, rau vakabula ia. Ta qai raica na, o yau mada na, e vaka na time capsule, e? E mai vei au qo lesu tale ena koro after 10 years. E totolo sara vei au na veisau. Io, baleta au sa nanuma tiko na, mai na gauna tou biubiu ia from 2001, e? E tou qai lesu tale na totolo na nodra veisau na gone, ra sa vakataura sese lekaleka. Me au qai raica e dua na gone vei keitou mada na e vale. Me vakataura sese lekaleka e tiko e Suva, e vucivucia sara na vei au. Baleta ni warai ni noda itovo na gone ni na bukabuka. Au vosota na wekaqu na veiyasai. Sa vakaveisau na gauna, e? Veiyasai Viti. Na, o keimami na kua na bukabuka, qo raica qo, ko ra gone mai Boti qo, mara coba tiko na taura sese lekaleka. Qai coba na torosasa lekaleka sa ma e tadre na isulu. O ira ko kila na cava na vuna e vakatadretaki kina na isulu vata kei na nodra. Ina e vica na itovo lada o kere veivosoti. Era mai veisau, e sa mai wilia na culture. Io, ko ni ko koya mai na gauna biuta mai na koro. Vata kei na noqu lease talia na totolo ni tadru ni gauna na veisau. E yaco baleta ni da kilai tu na kune bukabuka ni tamata dau veidokai ena noda laqoa, ena noda itovo, vakabibi ena noda isulusulu. Io. Na nodra ikotikoti na marama ni Nabukebuke, vaka sa tu na irairai, tu na Rokobati. E vaka tu ni o keda na noda itovo. Ia, koya na au raica tiko ia na veitalanoa me vakayacori tiko. Io, dua tale na ka au raica vanua, e vakalekaleka. O ratou kece na qasenivuli lewe tolu qoi, eratou vuli tiko, eratou qasenivuli tiko, eratou turu na ilavo, eratou vakaveiyaqona tiko. Au dua na koya na e dina sa qai bana koro sa qai vavica toka na noqu vanua yaqona, tiko i Leba, e dua beka na tero. O ira sara ni levu noqu teitei, but o ratou na lala qoi, ni ratou sa ma balavu na nodratou tiko e. Ia, o raica ni ratou, dua na koya qoi, dua na koya qoi, dua tani o na bukabuka vei keda na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti. E vola koya keitou kucola, but so far yet so close. Ni o bau mai Suva, takoso mai Bakavesi, in one and a quarter hour, o sa mai tiko tale na koro. But keitou ni tou tiko mai New Zealand, Australia, e dau vaka tiko na neitou bobo na kena voleka na koro. Au katalau e Okaladi. Au vavakasigalevu e Nadi. Qai vavakayakavi mai tiko mai na koro. 3 hours, yaco e Nadi. E 4.5 hours, o taura dua na four wheel, o yaco na koro, me vakayakavi tale mai na mosi. Kena ibalebale, au katalau vaqoi, au vakasigalevu e Nadi, vasevusevu e na koro, veivavale tu mai na qamu, na 6 na kaloko vagalo, ma kele tu ya na mosi. Ia keitou tiko ya vavalagi. Ia. Ia koro na gone kece ni Namosi era tiko wavoki mai Suva kei Nuroga. Noqu veitalanoa nikua, vola sa vadabe toka e Suva. Vaka me ra sa vatuanitaka toka nomu cakacaka. E nako na cakacaka e. E nako. E uri dua na kena ca. Ia sema tiko na koro, baleta na teitei ni yaco mai na leqa vaka na COVID qoi. E tu nako tu na veiyaqona. Dua na luve qoi tiko qoi mai England, British Army. O ena Riko na kui, noda kui na tamata qo. Ia. E British Army, koya tiko qo via valada, au vakarau baya na koro qo mo vakaraica noqu teitei. Ia koya e dua na gone, ko koya tiko qo na nodra gasegase na gone na bukabuka. E tiko mai Peritania, na nona yaqona matua e tu beka na koro qo, kila voleka ni 10,000, e yabaki 6, yabaki 7, yabaki 8. Ia. E vaka tu i na rawarawa kei na mosi ni voleka e Suva. E voleka tale na vei keimami na tiko e vavalagi. Ko koya tiko na i katalau e Okaladi, vakasigalevu e Nadi, caka sevusevu na 6 na kaloko valevu tu mai na qamu e na mosi. Vakagalo tiko na ni dua na siga. Na, vinaka vakalevu Lavo, totoka dina, au taleitaka sara na vakayagataki qele, e vaka na mukua tiko na ilavo, e tiko mai Igiladi, te tiko mai Niusiladi, te tiko mai Hawaii, na qele te tiko, tiko mai na boka, vata kei na yaqona. E? O vesu mai tale vaka na dua na ka. O koya nai, vei keda na vakarorogo tiko mai qoi. Vula ra koya tiko mai rogo, o tamai rogo mai ratou tiko vale, ratou mai saga na teitei. Orait, o ira saga na teitei, keitou na kati na keitou. Na isema tiko na koro me tara ni tou vale. Baleta me rawarawa na boya. Boya mo warai tale na vakaroko vale. Koya na ko, au vosa veibolei tiko vei keda na kua na bukebuke, na veivanua e tiko wavoki na veiyasai vuravura. Dua na koya vakaturaga, dua na koya e dokai, dua na koya e koya taleitaki vei keda na luveda, me tiko na noda isema ena koro. E tiko ia na kingoi ni vula levu na gauna, keitou dau na gauna balavu, keitou dau gade tiko ena koro, mo ra dau koya tiko mai neitou vavalevu, vale neitou nenelada, io. O dou sa mabau tiko mai vakalevu na koro. Dua na koya dou sa vakasamataka tiko, o sa ma kila tu na mataqali rai nai. Io. Ia sa ma qai yaco mai na gauna, ma tiko vakalada vei keitou na sede, keitou qai bera koro keitou vakatara e dua na vale. Ia na vale nai me idei tiko, me vakadei tiko, ni o keitou, keitou kui na mosi, keitou kui na bukebuke. Keitou gone dina ni na mosi koro. O keitou vakatara e neitou vale. Tiko tale neitou vale vaqoi. Ena qai vadua beka na vale keitou qai vavole e Suva. Keitou ra kila. Io, na vale me tiko mai dela ni yavu. E vakadeitaki kora tiko na gone. Qai rau keitou qai sereki na vuli. Te vanua cava ra boi na gone, ma rau koya o Rokobati. Na ki tiko vei cei? O na ki tiko vei vavalevu te o vavalada. Io. O iau na koya tu mo boi na koro. Ena ma bau na koya, sa vataura na ki, sa vatiko vale. Ma kila koya na koya tiko mai vale. O nei dua na sema nei dau veivakadreti tiko vei keda na takona lavo. E ta tiko beka e Suva. Te ta tiko na veivanua ena veiyasai vuravura. Io. E dua na koya rairai nako ni tabuya na koro, ruku nava na nomu vale. E ori no va tiko, keitou toka vakararavi toka dua na gauna ni tou bau tiko ya. Ia keitou ri vabalavu. Vadua na vula, dua na vula veimama, ma keitou lesu mai. Me balavu tiko na itaubau, sa ma keitou qai raica ni vakasama na ka me tiko dua na dai tikotiko mai na koro. Ia, e vakavolekataki keda. E dua tale ga na ka au raica vuniwai. E levu na veivakatorokabetaki au raica e tovacakavi na noda itaubau tiko ena koro, ni sa ma tiko na kena isema, e. Ra vakatorokabataki na marama ena vuku ni koya era na kote. Ra vakatorokabataki na mosi secondary school. Keitou kote dua na veivuke da vakaivola ena library. Vaka-library-taki na ka sara vakadua na koronivuli kece ni Namosi Secondary School kei na primary school. Ko raicia na isema na ni sa vaka tiko e dua na tikotiko e rawarawa na noda semati keda ena veivuke me yagai ena vuli. Era na koya tiko mai na wekada, da vakavuli ra gone. O ira dua na koya era veirai, vaka tiko na nodra lako na wekada. Da vakavuli vavalagi, da vakatuane, da dua nomudou lori. E vaka ia vula na wekada qori tiko vaka i Suva. Ra draiva tiko, ra vakalori, ra vakavalenako. Era koya tiko mai na tako mai, tako na lavo mai na koro. Isa na gone qoi, e gone na ni koro qoi. Vakamacala e nanumi keda tiko mai tewa. Ia, ko koro na noqu ivakadrailada vuniwai. Na wale. Na cava na ituvatuva sa biu tiko qo i liu, Lavo? Ena vo ni macawa sa tiko qo i liu sa voleka qo e dua na macawa me vo me baleti na mosi. Na ituvatuva na vula mai qo sa tu bau e Bua. Dua nomu laqu? Na program? Io, ena program, sa qai tiko dua na gone me bau mai, dua na gone nodra, au bau tiko mai levu na itukutuku. Dua tiko na vica na gone na mosi qo e dua e sa ma liutaka tu na tabana ni fire. Na tabana ni bokobuka. Dua na ka na levu ni takolo na vo, vei koya sota ni takoso. Io. Na levu ni gone na mosi era vakaitutu levu tu, e vaka na mukuanai. Io. Ni levu na gone na mosi era warai ni dau tukutuku ni koro, e. Io. Ena kena sa bau tiko na program qo, e tukutuku na sa qai bau mai. Tukutuku na sa ma qai bau. Ko na vakanananu vale vei kemuni na takona Lavo. Dua noqu vavalada tiko, vavalada mai Wane. O vavalada o Velise e ca mai Toga, bula nako Tako Levu, noqu vavalada, o tamana, vata kei noqu tutua, vata kei noqu tata, ia rau veiwekani. Io. Mai na Sigatoka mai Vuniyasu tu, e. O koya sara na dau tukutuku tiko mai Lavo, Lavo Levu. O koya kua ni vakalavo levu tiko, o Lavo Lada. Dua na noda Lavo Levu. E kilai tiko na kuro bokobuka. Ia vakacava Father? E dua na gone tiko qo. Oi, okay. O koya e pailate tiko mai vanai. Oti na e bau tale mada na itukutuku. Dua na gone qo e komisina tiko. Io, gone vei ke, gone Korolou mai Vunikabe. O koya, o, io, okay. O sa ma sagai koya tale na me bau mai. Me laqu ke na kwati, ke o rosos. Dua tale tiko qo, io, o nomu itagi beka. E koya e nodratou liuliu tiko na tabana ni bokobuka. Me yasayasa vaka-Ra. O keirau veitaratara sara ka ni noa. Vekale tiko mo koya, o na qai vakasama tiko, koya tale vakasama. Bau mai me ra mai kilai koko. O koya na wekada na veiyasai Viti ni o gone ni na bokobuka. Ia, na mataqali o Nadoi. O koya tiko va noqu itagi. O koya ko vakabokoca tiko na buka, te vakamaca tiko na veivale na sivara. Tabaka tiko mo koya na kena vekale. Ia. Ka warai taitai au na marautaka, o koya na ko nanuma tiko e vica na ituvatuva qoi. Me ra bau mai na gone, me ra mai talanoa tiko ena mua ni macawa qoi. Vata ka tale na macawa mai qoi, e? Ia. Ia, marautaki sara tiko na ituvatuva ni kabu. Au kaya tiko na vei koya na vakarorogo tiko mai Lavo, eratou na mai veivakamarautaki tiko na tegu ni kei na yarabale. Mata sara mai vei kemudou. Eratou mai na Malata mai Kadavu, eratou sa bole me ratou mai veivakamarautaki vei kemudou mai na mosi. Ke bale free na icurucuru. Free na icurucuru. Io, sa na sota ga na Brandon Hall. Ora, ora Brandon Hall. Oi. Wana Sarava, na rubbish hall, Wana Sarava. O ratou na qase mai Wana Sarava, kerekere mo dou tara ia dua na rubbish hall. E? Rubbish hall na. Io, donu. Ni dua na ivuki cava e na tini vana Wana Koroluva. Rubbish hall na Wana Koroluva sara tiko. Io, eratou marautaka sara tiko vakalevu na turaga ni Kadavu. Eratou vakarorogo tiko mai, au kaya sara vei iratou, orai na vula qo eratou vula mai na mosi. Eratou kaya sara mai eratou na wekaqu qo mai na Malata. Orai, o keitou veivakamarautaki iratou na tauvu mai na mosi. Ia ni kabu, nona sema tiko beka mai na 8 na kaloko vakabau, eratou sa na mai vakatara tiko ya na tegu kei na yarabale. E coba nako mai na jaba, na vavatitege, ke valu tale na mai valu na saqa moli bau tu mai, me bau tu mai na M-PAiSA vei iratou na wekadatou mai Kadavu. Dina ni levu tale tu ga na ito ilavo, iko tou kaya tiko na kopa na kolo tiko mai na mosi. Ena me levu na saqa moli me bau tale vei iratou e Kadavu. Isa, keitou kerekere tiko na soli lesoni. Na vica veimama na milioni e vire mai Kadavu. $539 million. Okay, ia, na soli vei kemudou e 5 na milioni. Kena vo neitou, e? Ia. Ko io, noqu rogo ga na itukutuku na kila au, io. E vaka tu na noda bula. Io, vinaka vakalevu Revaqu Katarina Naituva, vinaka vakalevu Revaqu na sema tiko mai. Revaqu Martina Butunitakali, dou bula vinaka mai Makoi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tako Eta Tuilawaki, dou bula vinaka, vinaka vakalevu tako na sema tiko mai. Luciana Waqa, io. Kei Kalara Saleleau, drau bula vinaka na marama rua. Rau na marama oqo rau dau vakamuria tu ga mai na porokaramu oqo, vakanuinui vinaka yani vei kemudrau rau rua. Ia, vinaka vakalevu. Ia, kevaka sa ratou mai vakaitavi na tegu ni Yarabale, na macawa mai qo, na macawa e muri, au vuniwai ni vosota. Au sureta tiko dua na matasere mai na koro. Donu. Ia. Donu vinaka sara. O ratou na mai vakatara tiko o ratou na macawa na ika-29 beka ni siga. Ni qai sema mai, e? Ia. O ratou na mai sigidrigi tiko ga. Vica na sere ratou sa bulia. Au kila viavia lima se ono tiko na sere. Vica na kaloko o ratou na sema. E qasenivuli tale ga koya na turaga. Raica tiko na, ni o ratou na tiko na tei Yarabale, o ratou full time qiriqiri. O koro na gone na Bukabuka e tiko dua na nodra trade. Qasenivuli, e tiko tale ga dua na nona matasere. Ori ko koro na nai, e tiko tale ga na nona veiyaqona. Veitalanoataki tiko. Donu vinaka. E tiko kece vua. Tiko kece, kece vua, na macawa na ika-29 ni siga. Ia, vinaka vakalevu. Au kila sa koya beka ga ya na vakatataro na kwate mo taroga vei koko. Kei na kena veivosoti tiko vei kemunu na sema tiko mai ni sega ni dua ni sema rawa mai o qasenivuli Rogasiano, donu mai na sava, marautaki vakalevu ni drau sema rawa tiko mai na veiwekani ena siga vinaka nikua. Dina ni sega ni sema rawa mai keitou veitaratara tiko ena monalivaliva, na vosota ni bera na neitou sema ena 8 na kaloko, ni keitou veitaratara tiko na Bukelevu, vaka beka vei au e dua beka na ka e tao ena internet, mai vei iratou mai Serua. Ia, dua tale na siga na qai sureti yani kina o koya me na gole mai. Ia ni mataka, ni kakua ni guilecava na 8 na kaloko, eratou na mai vakatagi tiko na tegu ni na Yarabale. Ni qai sema mai na dua ga na aua na nodratou vakatara, tovolea sara me 8 na kaloko, 7 na kaloko me sa saga kece na vakayakavi, ra kana kece na gone, ra vakamoceri rawa. Qai bau mo lai o nau me rau mai sarasara. Te vacava Lavo? Gone, ra vakamoce rawa na gone, au sa vakamoce rawa. Ia. Ia, sa vaka na dani se caka mai na koro, vuniwai. Ia, ra vakamoceri na gone, ia. Qai veimama tiko na dani, se sa macaka tiko na vakaravo e tuba. Ia. Ma vakaravo tiko. E, marata na gone. O lei, o lei se me danisi mada, o lei. O lei na tuisi. Toso. Macaka tiko na gone se mata. Ia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Vakabula sara tiko vei kemuni taucoko na Takona Lavo. Ni sema tiko mai nikua na veikorokoro kece ena mosi na lima, e lima na veitikina, e Lavo, lima na tikina. Ena mosi, vakanakonako vakalevu vei kemunu, kena veivosoti tiko yani na kena bera tiko yani na veilaquaki kei Masta Rogasiano, ia, ko na e vica ga na ka keirau vinakata me keirau mai vosa. Vinaka vakalevu Lavo. Ia, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu vei kemuni na Takona Lavo. Wekada na veiyasai Viti, kemuni da vakamuria na vatavata qo. Vinaka, vinaka vakalevu. Ni moce toka mada. Ni moce. Vinaka. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko ena mosi, vei kemuni na vuli oti ni na Mosi Secondary School, ni vakarogoca tiko na koya tiko ya o Masta Rosero, mo ni vakamuria mai na nodratou ituvatuva na vuli oti ni na Mosi Secondary School Old Scholars ena Facebook. Sa tiko beka kina so na ituvatuva ena biu tiko. Vei ko ira na vuli oti ena veiyasai, ko ira tu mai na veiyasai vuravura, mo ni na vakamuria mai na nodratou ituvatuva eratou sa biuta tiko na turaga, marama vakalesilesi eratou veiqaravi tiko ena isoqosoqo ni vuli oti ni na Mosi Secondary School. Vinaka vakalevu, vinaka tamai Jerry, vinaka vakalevu na sema tiko mai Niusiladi, tinai Melton, tinai Junia mai Makoi, dou bula, dou bula nako, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Tinai Esther, Eta Tuilawaki, vinaka vakalevu na sema tiko mai na program oqo. Eda na qai sota ni kamu. Ni vakanuinui vinaka tiko mai na turaga ni, eratou na turaga ni Kadavu. Eratou sa vakadre tiko na nodratou ukalele kei na nodratou qita. Ni ratou na mai veivakamarautaki vei kemuni taucoko na Lavo na Tako ena yasana vakaturaga o Namosi. Sa marau Kadavu. Ni ratou na mai veivakamarautaki tiko ni kamu na 8 na kaloko. Tavuteke na vanikeke, buli na tovoi, ni vakarau tu na 8 na kaloko. Losa rawa tu na kena yaqona. Raivaqa Maria Vecanavuka, vakarau toka na nomu saqa moli, mo na soli mai vei iratou na turaga ni Kadavu. Au kila ni o koya ko vakadede tu e Kadavu, eratou tarogi koya tiko mai na turaga ni Kadavu. Sa madede tiko na marama ni Namosi qo. O ira tale ni bau tale mai Kadavu, mai raici keimami. Ia ni kabu, ratou sa na mai lagasere vei koya ko Raivaqa, vinaka vakalevu Maria Vecanavuka. Vaka vei o rau na turaga qo, rau mai vakacara ilavo rau. Eratou kila tiko na ilavo tiko mai na mosi. E tiko na kopa, tiko na daimani, tiko na koula, cava tale tu vei kemudou Lavo? Io, keitou na ilavo kece, it's all legal, e? Io. Me ka dau levu na illegitimate activities e caka tiko. Orait, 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 orait. Keitou raica tale tu na kena gaunisala tale e rawa kina na sede. Io, io. Kemudou vakelikeli, dou vavorokoroka na vatu. Io. Keitou ma rawarawa na, ma spray na, biu a vaqo vatu. E? Tobo ya tou vamusumusu tale mai. O koya e vuniwai, koya e veitalataki tiko na vatavata qo. E, na ilavo naka vata kei na ilavo ca, e? Na ilavo berabera vata kei na ilavo totolo, e? Io. Keitou toro vata ruarua, koya berabera totolo mai. Au raica mo drau totolo vakasivi. E, sa veivakalitaki mada, e? Vinaka vakalevu Kadavu, vinaka bula Master Joe Qionimua. Io, Master Joe. O kila levu tiko nomu ilavo mai Western Australia. E, kerekere sema mai na 8 kaloko ni mataka na gauna ni Viti, 8 PM na tegu ni delai na yarabale. E, sa qo gole sara ga qo da veitalanoa tu qo, sa qiriqita tu o Ropate Drose. Sa vakavakarau tu vata kei o Tubuia. Io, na wekada qo, na wekada ni, o koya gone ni, koya, na Malata. Na Malata, na Malata qo, ma, au vakamacalataka vakalada vei koya na isema i neitou tatai o Rusila Levu. Isa, na Nelevu Rusila. E vakarogo tiko mai beka qo, o tinai Melton, na vagole koto o tinai Leba. E dua koya na nona sa marogo na koya na veisema vata kei na damana qo. O neitou tatai, sa ma vaka e mamarau sara tiko o koya. Io. Sa ma kila, sa ma sema sara tiko e vale levu. Na vaka sara, tinai Melton, na vaka sara tiko mai o koya, kena ibalebale au na laga sara ni kabo, na tevu tavu. A koya na tevu tavu, e, na vatini, batini wai. Na vatini kece, vatini deke. Io, tou mai rogo mada na nona sere ni kabo, sere rogo nako. Io. Io, na sere qo, ko koya tiko e vakabatina tiko na hook tiko e loma. Kopa, na siliva, na koula, e bau kece Kadavu ni kabo, e, kere vakanuinui vinaka tiko vei kemuni taucoko na veiwekani ni sema tiko mai na gole nikua. Vinaka vakalevu, dua mada ga na kena wekali vakalada na gole nikua. E, tinai Junior, tinai Melton. Maroroi balavu na macawa, macawa kaka. Tou veivakalitaki mada vakalada. Namaki rau tiko na wekada qo ni kabo. 8 na kaloko. Kua tale ni cala, e? Tinai Melton, losa rawa tiko. Veimama ni 7 ma wawa rawa tu, on rawa tu nomu screen. Tukuni vei rau ke rogoca na sere, mo drau ori keimami vekali vakalevu, e keitou na off taka na live. Sa. Io. Me rau laga sara, me rau laga sara na. Io, a vakadre tu qo na nodrau tilotilo. Tamani marau, Ropate Drose, na tegu ni delai na yarabale ni kabo na 8 na kaloko noqu isema mai. Eratou mai vakatara na vei kemudou na wekada tou mai na mosi. Vinaka vakalevu Kadavu, vinaka na soli. Sa donu. Vinaka vakalevu Lavo. Isa, ni moce toka mada na turaga na marama na Takona Lavo. Eda na qai sota tale mai ni kabo, e, 8 na kaloko. Vinaka vakalevu. Ni moce toka ra na Takona Lavo. Ni moce. Vinaka vakalevu.